Yiem naaiv ceng Tin-Hungh, mbuo koi mbuo nyei hnyouv bun Yesu bieqc daaih fai? Bun Yesu zoux mbuo Ziouv, zoux Tin-Hungh nyei fai? I want to encourage you, for those sitting around, if you haven't opened your heart to accepting Christ Jesus to be your Lord, your Savior, today is the day for you, okay? For you, today is the salvation coming to your life, if you're willing to accept Christ to be your Lord and your Savior. Maaih haaix dauh nyei fai? Ziouv Yesu gorngv, yie souv jienv gaengh ndaangc ngaengv gaengh. Yie bieqc mingh caux mbuo nyanc hnaangx. Ninh oix zoux mbuo nyei Ziouv, oix zoux mbuo Tin-Hungh. Yietc seix oix goux mbuo nyei maengc. Mbuo yiem naaiv norm lungh ndiev naaiv, maiv wuonv nyei lungh ndiev, orqv nyei lungh ndiev, waaic nyei lungh ndiev, dongh oix zuqc mienh gengh borqc, zuqc mienh gorngv doqc nyei lungh ndiev, mbuo oix biaux ndutv norm lungh ndiev, mbuo zuqc maaih Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo oix nyei fai? Oix nor mbuo zipv duqv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo mangc gaax setv mueiz.